Jack est livreur de pizza et l'histoire qu'il raconte s'est passée il y a seulement quelques semaines. Cette nuit-là, Jack, il a énormément de livraisons, beaucoup de gens commandent. Y a plus de co. Je vais faire quoi sans co? Et bien sûr, votre carte est celle-ci. Non. Oh là, non. Yes. Merde, c'est quoi la suite? Bah non. Oh, la poussière. Musique classique et baroque. Baroque, musique classique et baroque. Ah, yes! Bleu au printemps, blanc en hiver, se reflétant sur toute la mer. Atlas le porte du mieux qu'il peut, les gens rapportent qu'ils sont heureux. Tu es plus belle que la voûte bleue, rien que tes yeux, doux comme le miel, plus lumineux que le bleu ciel. Et là, on a un autre. A, F, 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 E, F. La plus précieuse des gemmes. Vous diriez sûrement je l'aime. Je vous répondrai qu'elle est la plus précieuse des gemmes, que j'ose prier pour qu'un jour elle me regarde, que j'ose prier pour qu'un jour de ses sentiments je sois le garde. Mon cœur se meurtrit de chacune de ses absences. Elle est mon univers, un monde sans elle n'aurait pas de sens. Son nom résonne si fort dans mon cœur, mes sentiments clament leur amour avec ardeur. Je crois n'avoir jamais rencontré de personne plus divine que celle que vous appelez simplement... Mais qui a écrit ça? Et quand?
Et où, comment ça a été? Qu'est-ce que ça fout là? Shakespeare, acte 2, scène 2. Et ça, c'est une réplique! Il se rit des plaies, celui qui n'a jamais reçu de blessure. Mais doucement, quelle lumière jaillit par cette fenêtre. Voilà l'Orient, et Juliette et le soleil. Lève-toi, belle aurore, et tue la lune, jalouse, qui déjà languit et pâlit de douleur. Jalouse parce que toi, sa prêtresse, tu es plus belle qu'elle-même. Ne sois plus sa prêtresse, puisqu'elle est jalouse de toi. Sa livrée de Vestale est maladive et blême. Il est folle seul la porte, rejettera. Voilà, madame, voilà mon amour. Ah, si elle pouvait le savoir, que dit-elle? Rien. Mais non, son regard parle, et je veux lui répondre. Ce n'est pas à moi qu'elle s'adresse. Deux des plus belles étoiles du ciel, ayant affaire ailleurs, adjurent ses yeux de bien vouloir encore resplendir dans leur sphère, jusqu'à ce qu'elles reviennent. Si les étoiles se substituent à ses yeux, en même temps que ses yeux aux étoiles, alors le seul éclat de ses joues ferait pâlir la clarté des astres, comme le grand jour, une lampe. Et son regard, du haut du ciel, darderait une telle lumière à travers les régions aériennes que les oiseaux chanteraient, croyant que la nuit n'est plus. Voyez comme elle appuie sa joue sur sa main. Que ne suis-je le gant de cette main? Je toucherai sa joue. Sais-tu ce que c'est que les nonnes, malheureuses filles? Elles, qui te représentent l'amour des hommes comme un mensonge, savent-elles qu'il y a pire encore? Le mensonge de l'amour divin. Savent-elles que c'est un crime qu'elles font? De venir chuchoter à une vierge des paroles de femme? Ah, comme elles t'ont fait la leçon. Ah, comme j'avais prévu tout cela, quand tu t'es arrêté devant le portrait de notre vieille tante. Tu voulais partir, sans me serrer la main. Tu ne voulais revoir ni ce bois, ni cette pauvre petite fontaine, qui nous regarde tout en larmes. Tu reniais les jours de ton enfance. Et le masque de plâtre, que les nonnes t'ont plaqué sur les joues, me refusait un baiser de frère. Mais ton cœur a battu. Il a oublié sa leçon, lui qui ne sait pas lire. Et tu es revenu t'asseoir, dans l'herbe où nous voilà. Comme elles t'ont mis dans le vrai chemin. Il pourra m'en coûter le bonheur de ma vie, mais dis-leur cela de ma part. Le ciel n'est pas pour elles. Adieu Camille, retourne à ton couvent, et lorsqu'on te fera de ces récits hideux qui t'ont empoisonné, réponds ce que je vais te dire. Tous les hommes sont menteurs, inconstants, faux, bavards, hypocrites, orgueilleux et lâches, méprisables et sensuels. Toutes les femmes sont perfides, artificieuses, vaniteuses, curieuses et dépravées. Le monde n'est qu'un égout sans fond, où les forges les plus informes rampent et se tordent sur des montagnes de fange. Mais il y a au monde une chose sainte et sublime. C'est l'union de deux de ces êtres, si imparfaits et si affreux. On est souvent trompé en amour, souvent blessé et souvent malheureux. Mais on aime. Et quand on est sur le bord de sa tombe, on se retourne pour regarder en arrière et on se dit: j'ai souffert souvent. Je me suis trompé quelquefois. Mais j'ai aimé. C'est moi qui ai vécu. Et non pas un être factice, créé par mon orgueil et mon ennui. Cyrano de Bergerac, Edmond Rostand.
Très. C'est tout? Oh non, c'est un peu court, jeune homme. On pouvait dire, oh Dieu, bien des choses, en somme. En variant le ton, par exemple, tenez, agressif. Moi, monsieur, si j'avais un tel nez, il faudrait sur le champ que je me l'amputasse. Amical, mais il doit tremper dans votre tasse. Pour boire, faites-vous fabriquer un nappe. Descriptif. C'est un pic, c'est un roc, c'est un cap. Que dis-je un cap? C'est une péninsule. Curieux, de quoi sert cette oblongue capsule? D'écritoire, monsieur, ou de boîte à ciseaux? Gracieux. Aimez-vous à ce point les oiseaux que, paternellement, vous vous préoccupâtes de tendre ce perchoir à leurs petites pattes? Truculent. Ça, monsieur, lorsque vous pétunez, la vapeur du tabac vous sortait du nez, sans qu'un voisin ne crie « au feu de cheminée !» Prévenant. Gardez votre tête, entraînée par ce poids, de tomber en avant sur le sol. Tendre. Faites-lui faire un petit parasol, de peur que sa couleur au soleil ne se fane. Pédant. L'animal seul, monsieur, qu'Aristophane appelle Hippocaméléphantocamélos, dut avoir sous le front tant de chair sur tendance. Cavalier. Quoi, l'ami? Ce croc est à la mode? Pour pendre son chapeau, c'est vraiment très commode. Emphatique. Aucun vent ne peut, né magistral, t'arrimer tout entier, excepté le Mistral. Dramatique. C'est la mer rouge quand il saigne. Admiratif pour un parfumeur qu'elle enseigne. Lyrique. Est-ce une conque? Êtes-vous un triton? Naïf. Ce monument, quand le visite-t-on? Respectueux. Souffrez, monsieur, qu'on vous salue. C'est là ce qui s'appelle avoir pignon sur rue. Campagnard. Et regardez, j'ai dit un nez, nanin, que navet géant, ou ben que melon nain. Militaire. Pointé contre cavalerie. Pratique. Voulez-vous le mettre en loterie? Assurément, monsieur, ce sera le gros lot. Enfin, parodiant Pyrame en un sanglot. Voilà, ce nez, il est trait de son maître, a détruit l'harmonie, il a rougi, le traître. Voilà ce qu'à peu près, mon cher, vous m'auriez dit, si vous aviez un peu de lettres et d'esprit. Mais d'esprit, oh, le plus lamentable des êtres, vous n'en eûtes jamais un atome. Et de lettres, vous n'avez que les trois qui forment le mot sot. Eussiez vous eu d'ailleurs l'invention qu'il faut, pour là, devant ces nobles galeries, me servir toutes ces folles plaisanteries. Que vous ne m'eussiez pas articulé le quart, de la moitié du commencement d'une, car je me les sers moi-même avec assez de verbe. Je ne permets pas qu'un autre me les serve. Si vous aviez un peu de lettres et d'esprit, mais d'esprit, oh, le plus lamentable des êtres, vous n'en eûtes jamais un atome. Et de lettres, vous n'avez que les trois qui forment le mot sot. Eussiez vous eu d'ailleurs l'invention qu'il faut, pour là, devant ces nobles galeries, me servir toutes ces folles plaisanteries. Que vous n'eussiez pas articulé le quart, de la moitié du commencement d'une, car je me les sers moi-même avec assez de verbe. Je ne permets pas qu'un autre me les serve.